Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men, Seza PUBG. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimmen men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisinde aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende другие bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men anglizshelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız menen birge PUBG Mobiledı otmetkalep, sol kommentariyasına reykge shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkalep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. И jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken reykge shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi reykge shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip barmasa, bul video olarǵa jetip barmasa, bayraq, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı kiritilmeydi dep oylayman, menimshe. Házir men ózimniń Instagram akkauntımdı kórsetip ótemen. Keza PUBG Eta. Usı jerge salaman usı videonı, sol jerden kommentariyasına otmetkalep ketseńiz, barınsha teziraq maqsetimizge erisemiz, doslar. Jáne de hár kúni YouTube kanalımızda saat 21:00de strim boladı, doslar. Hámmeńizdi kútip qalaman sol jerde. Kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, podpiska basıp, bizdi qollap-quwatlap otırsańız, Quda qálese, usı Qaraqalpaqstandı joqarı jaqlarǵa kóteremiz degen úmittemen. Jáne de bizdiń Telegram kanalımızǵa da aǵza bolıp qoysańız boladı, doslar. Ol jerde UC servisimiz hám bar. Prag boladı hár kúni bizde. Sol jerge, Telegram kanalǵa login, parol hámmesi sol jerge taslanadı, doslar, Telegram kanalımızǵa. Jáne de bul jerde meniń partnyorskiy YouTube kanalım bar, doslar. Extra Action Gaming degen. Hár kúni saat 21:00de prag boladı ol kanalda. Ol pragta Qaraqalpaqstannıń hámme komandaları qatnasıp, hár kúni UC-li jáne de RP-li lobbilar, praglar boladı sol kanalda, Extra Action Gaming kanalında. Sol kanalǵa da ótip, aǵza bolıp qoyıwıńızdı iltimas eter edim. Hámmeńizge raxmet, doslar. Usı videonı keń, úlken qılıp reykge shıǵarıp, Quda qálese, PUBG Mobileǵa jetip barıwına shekem járdem berseńiz, men sizlerden úlken minnetdar bolaman. Sizler menen Seza PUBG M kanalı boldı. Hámmeńizge raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men, Seza PUBG M. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimmen men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisinde aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende другие bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men anglizshelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız menen birge PUBG Mobiledı otmetkalep, sol kommentariyasına reykge shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkalep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. И jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken reykge shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi Rekke shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip barmasa, bul video olarǵa jetip barmasa, bayraq, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı kiritilmeydi dep oylayman, menimshe. Házir men ózimniń Instagram akkauntımdı kórsetip ótemen. Keza PUBG Eta. Usı jerge salaman usı videonı, sol jerden kommentariyasına otmetkalep ketseńiz, barınsha teziraq maqsetimizge erisemiz, doslar. Jáne de hár kúni YouTube kanalımızda saat 21:00de strim boladı, doslar. Hámmeńizdi kútip qalaman sol jerde. Kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, podpiska basıp, bizdi qollap-quwatlap otırsańız, Quda qálese, usı Qaraqalpaqstandı joqarı jaqlarǵa kóteremiz degen úmittemen. Jáne de bizdiń Telegram kanalımızǵa da aǵza bolıp qoysańız boladı, doslar. Ol jerde UC servisimiz hám bar. Prag boladı hár kúni bizde. Sol jerge, Telegram kanalǵa login, parol, hámmesi sol jerge taslanadı, doslar, Telegram kanalımızǵa. Jáne de bul jerde meniń partnyorskiy YouTube kanalım bar, doslar. Extra Action Gaming degen. Hár kúni saat 21:00de prag boladı ol kanalda. Ol pragta Qaraqalpaqstannıń hámme komandaları qatnasıp, hár kúni UC-li jáne de RP-li lobbilar, praglar boladı sol kanalda, Extra Action Gaming kanalında. Sol kanalǵa da ótip, aǵza bolıp qoyıwıńızdı iltimas eter edim. Hámmeńizge raxmet, doslar. Usı videonı keń, úlken qılıp rekke shıǵarıp, Quda qálese, PUBG Mobileǵa jetip barıwına shekem járdem berseńiz, men sizlerden úlken minnetdar bolaman. Sizler menen Seza PUBG M kanalı boldı. Hámmeńizge raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men, Seza PUBG M. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimmen men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisinde aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende drugie bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men inglizshelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız menen birge PUBG Mobiledı otmetkalep, sol kommentariyasına rekke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkalep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. И jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken rekke shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi rekke shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip barmasa, bul video olarǵa jetip barmasa, bayraq, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı kiritilmeydi dep oylayman, menimshe. Házir men ózimniń Instagram akkauntımdı kórsetip ótemen. Keza PUBG Eta. Usı jerge salaman usı videonı, sol jerden kommentariyasına otmetkalep ketseńiz, barınsha teziraq maqsetimizge erisemiz, doslar. Jáne de hár kúni YouTube kanalımızda saat 21:00de strim boladı, doslar. Hámmeńizdi kútip qalaman sol jerde. Kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, podpiska basıp, bizdi qollap-quwatlap otırsańız, Quda qálese, usı Qaraqalpaqstandı joqarı jaqlarǵa kóteremiz degen úmittemen. Jáne de bizdiń Telegram kanalımızǵa da aǵza bolıp qoysańız boladı, doslar. Ol jerde UC servisimiz hám bar. Prag boladı hár kúni bizde. Sol jerge, Telegram kanalǵa login, parol, hámmesi sol jerge taslanadı, doslar, Telegram kanalımızǵa. Jáne de bul jerde meniń partnyorskiy YouTube kanalım bar, doslar. Extra Action Gaming degen. Hár kúni saat 21:00de prag boladı ol kanalda. Ol pragta Qaraqalpaqstannıń hámme komandaları qatnasıp, hár kúni UC-li jáne de RP-li lobbilar, praglar boladı sol kanalda, Extra Action Gaming kanalında. Sol kanalǵa da ótip, aǵza bolıp qoyıwıńızdı iltimas eter edim. Hámmeńizge raxmet, doslar. Usı videonı keń, úlken qılıp rekke shıǵarıp, Quda qálese, PUBG Mobileǵa jetip barıwına shekem járdem berseńiz, men sizlerden úlken minnetdar bolaman. Sizler menen Seza PUBG M kanalı boldı. Hámmeńizge raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men, Seza PUBG. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimmen men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisine aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende drugiy bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men inglizshelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız menen birge PUBG Mobiledı otmetkelep, sol kommentariyasına rekke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkelep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. I jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken rekke shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi rekke shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip barmasa, bul video olarǵa jetip barmasa, bayraq, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı kiritilmeydi dep oylayman, menimshe. Házir men ózimniń Instagram akkauntımdı kórsetip ótemen. Keza PUBG Eta. Usı jerge salaman usı videonı, sol jerden kommentariyasına otmetkelep ketseńiz, barınsha teziraq maqsetimizge erisemiz, doslar. Jáne de hár kúni YouTube kanalımızda saat 21:00de strim boladı, doslar. Hámmeńizdi kútip qalaman sol jerde. Kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, podpiska basıp, bizdi qollap-quwatlap otırsańız, Quda qálese, usı Qaraqalpaqstandı joqarı jaqlarǵa kóteremiz degen úmittemen. Jáne de bizdiń Telegram kanalımızǵa da aǵza bolıp qoysańız boladı, doslar. Ol jerde UC servisimiz hám bar. Prag boladı hár kúni bizde. Sol jerge, Telegram kanalǵa login, parol, hámmesi sol jerge taslanadı, doslar, Telegram kanalımızǵa. Jáne de bul jerde meniń partnyorskiy YouTube kanalım bar, doslar. Extra Action Gaming degen. Hár kúni saat 21:00de prag boladı ol kanalda. Ol pragta Qaraqalpaqstannıń hámme komandaları qatnasıp, hár kúni UC-li jáne de RP-li lobbilar, praglar boladı sol kanalda, Extra Action Gaming kanalında. Sol kanalǵa da ótip, aǵza bolıp qoyıwıńızdı iltimas eter edim. Hámmeńizge raxmet, doslar. Usı videonı keń, úlken qılıp rekke shıǵarıp, Quda qálese, PUBG Mobileǵa jetip barıwına shekem járdem berseńiz, men sizlerden úlken minnetdar bolaman. Sizler menen Seza PUBG M kanalı boldı. Hámmeńizge raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men, Seza PUBG M. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimmen men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisine aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende drugiy bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men inglizshelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız menen birge PUBG Mobiledı otmetkelep, sol kommentariyasına rekke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkelep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. I jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken rekke shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi Rekke shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip barmasa, bul video olarǵa jetip barmasa, bayraq, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı kiritilmeydi dep oylayman, menimshe. Házir men ózimniń Instagram akkauntımdı kórsetip ótemen. Keza PUBG Yeta. Usı jerge salaman usı videonı, sol jerden kommentariyasına otmetkelep ketseńiz, barınsha teziraq maqsetimizge erisemiz, doslar. Jáne de hár kúni YouTube kanalımızda saat 21:00de strim boladı, doslar. Hámmeńizdi kútip qalaman sol jerde. Kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, podpiska basıp, bizdi qollap-quwatlap otırsańız, Quda qálese, usı Qaraqalpaqstandı joqarı jaqlarǵa kóteremiz degen úmittemen. Jáne de bizdiń Telegram kanalımızǵa da aǵza bolıp qoysańız boladı, doslar. Ol jerde UC servisimiz hám bar. Prag boladı hár kúni bizde. Sol jerge, Telegram kanalǵa login, parol hámmesi sol jerge taslanadı, doslar, Telegram kanalımızǵa. Jáne de bul jerde meniń partnyorskiy YouTube kanalım bar, doslar. Extra Action Gaming degen. Hár kúni saat 21:00de prag boladı ol kanalda. Ol pragta Qaraqalpaqstannıń hámme komandaları qatnasıp, hár kúni UC-li jáne de RP-lı lobbilar, praglar boladı sol kanalda, Extra Action Gaming kanalında. Sol kanalǵa da ótip, aǵza bolıp qoyıwıńızdı iltimas eter edim. Hámmeńizge raxmet, doslar. Usı videonı keń, úlken qılıp rekke shıǵarıp, Quda qálese, PUBG Mobileǵa jetip barıwına shekem járdem berseńiz, men sizlerden úlken minnetdar bolaman. Sizler menen Seza PUBG M kanalı boldı. Hámmeńizge raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men Seza PUBG M. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimmen men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisinde aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende drugie bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men inglizshelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız menen birge PUBG Mobiledı otmetkelep, sol kommentariyasına rekke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkelep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. И jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken rekke shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi rekke shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip barmasa, bul video olarǵa jetip barmasa, bayraq, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı kiritilmeydi dep oylayman, menimshe. Házir men ózimniń Instagram akkauntımdı kórsetip ótemen. Keza PUBG Yeta. Usı jerge salaman usı videonı, sol jerden kommentariyasına otmetkelep ketseńiz, barınsha teziraq maqsetimizge erisemiz, doslar. Jáne de hár kúni YouTube kanalımızda saat 21:00de strim boladı, doslar. Hámmeńizdi kútip qalaman sol jerde. Kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, podpiska basıp, bizdi qollap-quwatlap otırsańız, Quda qálese, usı Qaraqalpaqstandı joqarı jaqlarǵa kóteremiz degen úmittemen. Jáne de bizdiń Telegram kanalımızǵa da aǵza bolıp qoysańız boladı, doslar. Ol jerde UC servisimiz hám bar. Prag boladı hár kúni bizde. Sol jerge, Telegram kanalǵa login, parol hámmesi sol jerge taslanadı, doslar, Telegram kanalımızǵa. Jáne de bul jerde meniń partnyorskiy YouTube kanalım bar, doslar. Extra Action Gaming degen. Hár kúni saat 21:00de prag boladı ol kanalda. Ol pragta Qaraqalpaqstannıń hámme komandaları qatnasıp, hár kúni UC-li jáne de RP-lı lobbilar, praglar boladı sol kanalda, Extra Action Gaming kanalında. Sol kanalǵa da ótip, aǵza bolıp qoyıwıńızdı iltimas eter edim. Hámmeńizge raxmet, doslar. Usı videonı keń, úlken qılıp rekke shıǵarıp, Quda qálese, PUBG Mobileǵa jetip barıwına shekem járdem berseńiz, men sizlerden úlken minnetdar bolaman. Sizler menen Seza PUBG M kanalı boldı. Hámmeńizge raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men, Seza PUBG. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimmen men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisine aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende другие bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men inglizshelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız menen birge PUBG Mobiledı otmetkelep, sol kommentariyasına rekke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkelep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. И jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken rekke shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi rekke shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip barmasa, bul video olarǵa jetip barmasa, bayraq, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı kiritilmeydi dep oylayman, menimshe. Házir men ózimniń Instagram akkauntımdı kórsetip ótemen. Keza PUBG Eta. Usı jerge salaman usı videonı, sol jerden kommentariyasına otmetkelep ketseńiz, barınsha teziraq maqsetimizge erisemiz, doslar. Jáne de hár kúni YouTube kanalımızda saat 21:00de strim boladı, doslar. Hámmeńizdi kútip qalaman sol jerde. Kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, podpiska basıp, bizdi qollap-quwatlap otırsańız, Quda qálese, usı Qaraqalpaqstandı joqarı jaqlarǵa kóteremiz degen úmittemen. Jáne de bizdiń Telegram kanalımızǵa da aǵza bolıp qoysańız boladı, doslar. Ol jerde UC servisimiz hám bar. Prag boladı hár kúni bizde. Sol jerge, Telegram kanalǵa login, parol, hámmesi sol jerge taslanadı, doslar, Telegram kanalımızǵa. Jáne de bul jerde meniń partnyorskiy YouTube kanalım bar, doslar. Extra Action Gaming degen. Hár kúni saat 21:00de prag boladı ol kanalda. Ol pragta Qaraqalpaqstannıń hámme komandaları qatnasıp, hár kúni UC-li jáne de RP-lı lobbilar, praglar boladı sol kanalda, Extra Action Gaming kanalında. Sol kanalǵa da ótip, aǵza bolıp qoyıwıńızdı iltimas eter edim. Hámmeńizge raxmet, doslar. Usı videonı keń, úlken qılıp rekke shıǵarıp, Quda qálese, PUBG Mobileǵa jetip barıwına shekem járdem berseńiz, men sizlerden úlken minnetdar bolaman. Sizler menen Seza PUBG M kanalı boldı. Hámmeńizge raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men, Seza PUBG M. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimmen men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisine aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende другие bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men inglizshelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız menen birge PUBG Mobiledı otmetkelep, sol kommentariyasına rekke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkelep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. И jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken rekke shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi Rekke shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip Итак. O, так. Qalaysızlar, jigitler? Bárshege assalawma áleykum. Amansızlar ma? Dápterime qarap alayın, jigitler. Ne deydi, umıtıp qaldım dep qoyadı. Так. Jetip keldik. Bizler de áreń úlgerdik. Так, PUBG. 60 boldı. Boldı, bilemen ǵoy, bratan. 60 bolǵan. Qaldı ǵoy, xalıq. Так, ha, baslawımız kerek. Házir baslayıq, jigitler. Сразу baslap, сразу bir baslap jiberemiz. Házir. Boldı, boldı. Чё там, jigitler? Ulıwma qatıp atqan joq. Qatıp otırǵan joq negizi. Yaq. Iya, qatıp atqan joq. Tak. Давайте, давайте, jigitler, давайте, давайте, 70 qılıp taslayıq qáne. Otırıp qaldıq qoy, mınaw bolmaydı ǵoy, mına búgingi men RP beremen dep júrmen ǵoy, jigitler. Sizler просто так, kúndelikli, máselen, de men otıraman ǵoy, sizlerge. Negizi strim waqtında házir qosılmawǵa boladı. Просто так sizler давайте, sizler qurıp otırmasın, layklar basıp otırsın, и matchqa bar itibardı matchqa qaratsın dep, jigitler. Strimdi erterek ashıp qoyaman da, jigitler. И потом sizler bartalay layk basıp taslaǵanıńızdı kórip, men awzım palayıp, jigitler. Ебать, men búgin jáne shorladım ǵoy dep, ya. Jáne RPǵa tústim ba dep, jigitler. Indemey ǵana RPnı berip taslay bermeymen ba? Ay, sizler-ám. Isheyin boldı, jigitler, lobby bar. Ájel, qalay jaǵday, bratan? Stream kórmedi. Raxmet, jigitler, salamatlar ma? Isheyin boldı. Okes, okes. Kúnime izledim ǵoy. Házir ashıp atırıptı. Bir adamǵa уже tapsırıp qoyıppan. Как? Házir, ya, чуть-чуть jawıp turamız ekrandı. Чуть-чуть. Как? Házir, jigitler, házir sizlerge ashıp beremen. Tak, bárshege assalawma áleykum, házir kelip atqan. Чё там búgin? Men uyıqladım ba desem, sizler uyıqlap atırsızlar ǵoy, jigitler. Janıp turǵan úmitler. Как? Men sizlerdi saǵınıp qalǵan shıǵar dep otırıppan ǵoy. Mennen burın kútip otıratuǵınlar bar edi ǵoy. Mınday, bári janıq, bári tınıq. Assalawma áleykum. Men keldim, áleykum assalam. Чё там? 70 boldı. Давайте 80, jigitler. Go! Armari bar bol, Delors. Чё там, jigitler? Telegramda hár bir posttı 2-3 minuttıń ózinde 180, 190, 200 adam kórip atırıptı ǵoy, jigitler. Biraq mına jaqta 70 layk. Какой-то, ya. Какой-то 70 layk. Давайте, jigitler, jandırıp taslap, 100 qılıp taslay bermeysizler ma? Bermeysizler ma? ID parol beresiz ba? Yaq, jigitler, ID parol berilmeydi. Sizler aktiv bolıwıńız kerek, sizler birigiwińiz kerek, jigitler. Sodan keyin ID paroldi alıp, proektti dálshe dawam ettirsek boladı. Taza qaraqalpaq tilinde ózimizdiń Qarekeń igroklar menen birge kúndelikli UClerge tolı prag, yaǵnıy turnir ushın tayarlanamız. Qalay, jaǵa, aman-sawlar ma? Jaqsı, shúkir. Beka, чё там? Kórinbeyseń ǵoy, Beka. Да, qaraqalpaq sila. Давайте, qaraqalpaq sila, sila, как, jigitler, toltırıp taslańlar. Давайте 80 boldı. Давайте 90, jigitler. Sizlerdiń qolıńızdan barlıǵı keledi. 80 layk degen baslayıq. Aha, jigitler, baslaymız, Quday qálese. Men sol baslayıq dep otırıppan ǵoy, jigitler. Давайте, давайте, 90, jigitler. Давайте, 90 layk qılıp taslayıq. Давайте, jigitler, 84 boldı. Qaraqalpaqshala, Queen, что там? Qaraqalpaqshala, Ájel, Gamer, Fon. Ózi bes dana aktiv igrogımız otırıptı. Давайте, sizler aktivligińizdi kórsetip otırıńlar, sebebi bizlerdi qollaw gezinde, давайте, men aktivpen ǵoy degen jigitler jazıptı, aktiv bolıw kerek. Ya, ещё jáne hár 100 aǵayin bolǵanımızda bizde RP oyınlar hár kúni. Hár kúni emes, jigitler, endi hár 100 aǵayin bolǵan kúni. Ol отдельный RP. И так ta hár kúni RP-lıq oyınlar bolıp atırıptı. Okey, layk basıńlar. E, давай, jigitler, давайте, 90 qılıp taslaymız, jigitler. 85 boldı. Janlanıw kerek, janlanıw kerek, jigitler. И давайте, jigitler, otırıp qaldıq qoy. Dellord 5 penen oynama. Region 95, podarka emes. A, qıyamet sóz aytıp jiberdińler ǵoy, jigitler. A, что там, nege? 95-lerge atlaslar. Dellord 95 penen oynama. Aha, jigitler. Ilham, что там? Assalawma aleykum, Ilham aǵa. Так. 89. Okey, degenler bar. Alayaqlar men. Aha. Jigitler, давайте, давайте, давайте. Jarıp taslayıq, qáne. 90, jigitler. Да, bastan baslap jarıp taslasaq, sonshelli ósiw boladı, jigitler. Bastan baslap jarıp taslaw kerek. И odan keyin дальше toqtawsız basamız. Sizlerge basta reklama qoyıp, и basqa zatlardı maǵlıwmatlar menen tanıstırıw ushın strimdi jaǵıp qoyamız. И oǵan deyin bizler mına jaqta tayarlanıp, hár jaqlar, hár zatlardı, hesh qanday qátesizlikler, hesh qanday problema bolmaw ushın bárin sazlap alamız sol aralıqta. И sizler oǵan deyin layk basıp, qollap, jarıp taslawlarıńız kerek edi. Sizler jarıp taslasańızlar, bizler RP-ǵa túse beretin edik, jigitler. Sol ushın, jigitler, shorlatıp taslamaysızlar ma bizlerdi? Как? Assalawma aleykum, Mat. Wa aleykum assalam. Matlyuba Abdulbaeva. ID beriń, brat. ID beremiz, jigitler. ID beriń, ID beriw ushın otırmız ǵoy. Давайте, jigitler. 100 layk bolamız, baslap jiberemiz. Boldı. Давайте, 90 boldı, jigitler. Brat, Telegram qarap jiber. Ya, bilemen ǵoy, qarap otırman ǵoy. Sálem bersek, álik almaysań. Oy, óziń esitpeyseń ǵoy. Ilham, harma, brat. Ha, harma, bar bol. Ilham, jańa oqıdım ǵoy. Amansızlar ma, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Assalawma áleykum, brat. Jaqsı. Evo RX kapitan Qaraqalpaqstanda, Qaraqalpaqstanda etetuǵın alıp, aha, qaradım, jigitler. Sálem bersek, álik almaysań, alıp atırman ǵoy, Ilham Babaev. Qarekeń 05, ID qalay alamız? Áytewir, házir, jigitler, ID usı jerge taslanadı. Layk, давайте, AMR. Ilham, от души raxmet. Harma, bar bol. RX kapitan, assalawma áleykum, áleykum assalam. AMR, layk, давайте. Tan aladı ǵoy. Что-то neni? 95 Queen, Lord, baslayıq. Давайте, jigitler, yaqshı boladı. Maxa. Sep-seri bolsın, jigitler. Házirde 90 layk boldı. 100 layk bolsa, baslap jibereyik, qáne. Házirde oyınnıń basında bolsa bir bas basıp taslasańızlar, keyninen dálshe dawamlı toqtawsız jiberer edik, jigitler, matchlardı. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Jasik, basla. Rasul PUBG. Baxa baslaymız. Dep parol taslayın. Yaq. Иди, давайте. Чётамыз, брат. Óltiresiń meni. Aydi taslań, aydi taslap qoyıpsız, jigitler. Так. Ya, taslap qoyıpsız, jigitler. Sizler, Давайте, jigitler. 100 qılıp taslayıq, qáne, давайте, jigitler. Brat, ID taslań. ID taslaw ushın otırmız ǵoy. Biraq sizler aktiv bolıwlarıńız kerek ǵoy, jigitler. Aktiv bolıp, qollap atqanlarǵa, shın júrekten qollap atqanlar, jigitler. От души raxmet. От души qollap atsızlar. Ana, Anar Sárekeeva, aha. O, o. Так. Yaq, bermeymen, jigitler. ID bermeymen sizlerge. A, akkaunt, endigi akkauntıń qanday, Ilham? Qatırasıń sen. Так. Так, так, tik, tak, tuk, tik, tak, tak, tak. Shaqqanlatayıq, jigitler, да, серьёзно, sep-серьёзно. Sep-semiz серьёзно, jigitler. Давайте. Dep atırman, jigitler. 100 layk bolıw qıyın ba ne? Давайте, uyıqlap qoyayıq onda. Ya, jigitler, házirde top 1 MVP 68 penen baslay beremiz, 100 boldıńlar. Raxmet, kóp-kóp. Нормальный результат, нормальный ósiwimiz ushın. Keshegidey, máselen, keshe sponsor aldıq. YouTube bizlerge ózine shıqtı ǵoy, давайте sponsor bol. Sponsor bolayın, bizge birge isleyik dep qoyadı. Oylanıp otırdım. Ay, yaqshı dedim. Bolmasa qıyın ǵoy, YouTube qoyamız, jigitler. Qarasayıq dedim balalarǵa. Dep yaqshı dedim, jigitler. Tak, baslayıq, ya. 130 bolsaq, 130 layk jıynap taslasańızlar, ayarpa, jigitler. Match baslanaman degenshe. Al bolsa, bizler bolsaq, jigitler, sizlerge ID Pro taslap beremiz. 130 bolsańızlar, jigitler, RP. Házir sizlerge ID taslap bereyin. Sebebi 100 boldıq. Ol ar jaǵındaǵı usınıs ol sizlerge. Jigitler. 431 88 97. Давайте, jigitler, kirip taslayıq qáne. Baǵana ǵoy baslaǵan, jigitler. Ózińiz ǵoy kelmey atqan. Kerek emes, RP. Ya, bári uta almaymız de. Jigitler. Juwırǵandiki emes, buyırǵandiki. Qansha oynap bilseńizler hám, ózi iyesine jetip baradı ǵoy, jigitler. Parol, jigitler, bir emes, 12 parol. Parol 12, jigitler, bir deppen ǵoy. Parol, jigitler, 12. Solay qılıp jibergen. Biraq ana adamlar qalay kirip atır, hayranman, jigitler. Ana jańa biziń telefonnan kórip qoyǵan ǵoy. Boldı, boldı, boldı. Jigitler, серьёзно. Bir 12. 130 bolsaq, RP, jigitler, RP, layklar sanın 130ǵa jetkizip taslay alsańızlar, RP, jigitler. RP qoyıladı. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Farxat, parol qanday? Parol 12, jigitler, Asantaev, PUBG, Maxa, Rasul, PUBG, parol qanday? Parol 12. Anna Serekova, кто? Anna Serekova, bilmeymen, jigitler. Как? Parol qáte da, jigitler, parol qáte. Sebebi parol 12. Tak. Tak, tak, tak. Ya, bay, búgin uyıqlap qaldıq pa, ne bolıp qaldı, jigitler? Keshigip qaldıq pa? Давайте, давайте, jigitler. Давайте, как дальше óseyik. 130 qılıp taslayıq qáne layklar sanın. И hámmemiz birge, bul otırıs bolmaydı. Házirde nege ózim-aq basıp taslasam boladı ǵoy degen oylar kelip qaladı da, jigitler, sizlerge. Nege? Sebebi bizde top 1 alıp bolǵannan keyin esińizge túsedi de, RP aytıp edi ǵoy, 130 layk jıynap taslasaq boladı ǵoy deysizler de, jigitler. Neshe márte baslarıńızǵa tiyip atır ǵoy, hámmeńiz, jigitler. Top 1 alıp shıǵıp, top 1 alıp shıǵıp. Именно men utqan gezde 60 deysizler. Ya, jigitler, bárińiz birigiwińiz kerek. Ózi utaman deseńizler, ózi ayaqlarıńız astına ózi jetip keledi ǵoy, jigitler. Kútем, bir sebep te bolıw kerek ǵoy, jigitler. Sol ushın. 109. Давайте 130 qılıp taslańlar. Usı match baslanaman degenshe. Давайте go live. Давайте, jigitler, go live. Давайте, jigitler, 130 qılıp taslay alsańızlar, bizlerdi bir RPǵa túsire alasızlar. И ózińizdiń ortalıǵımızǵa, yaǵnıy ózimizdiń aǵayinlerimizge, ózimizdiń doslarımızǵa qalayda birewi RPlap qaladı, и довольный bolıp qaladı, jigitler. Давайте deydi de, erteń ol da kúsh aladı, и doslarına tarqatadı, ol da довольный bolıp. Nege shıǵarıp atır? Ne zat shıǵarıp atır, jigitler? Hesh kim shıǵarıp atqan joq. Onday jaǵday joq. Onday jaǵday bolmaydı. Именно bizler isenip atırǵan igroklarımızǵa tapsıramız. Yar Marshal. Raxim, sen be? Marshal. Hesh kim shıǵıp atqan joq pa, jigitler? Короче, qalay boladı? Birewdiń komandasına barıp turıp almańlar, ya? И bizde qanday? Bizde ne boladı? Так, jigitler. Kirme dep ayttıq qoy, jigitler. Так, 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 95. Endi bári bar. Bárin kontrollaymiz, jigitler. 26, Qazıbaev, 95. NKK, TT, 95. 85 igrok. Házirde bizde 4 minut full waqıt bar, jigitler. Asantay, давайте, Asantay. Аха. Jigitler, hesh kim shıǵıp atqan joq. Давайте, birgemiz. Давайте, jigitler, oyın baslanǵannan keyin sizlerde waqıt bar ele. 130 layk qılıp taslayıq, bárimiz birge, qáne. RP qoyılıp ketedi. Bárińiz birge alsańızlar. Уже 98 игрok. Á, tolsaq kete beremiz, jigitler. Sebebi 101-igrok kúte almaymız. VIP Usmanov. Bul bot ǵo. Как? Eń bot igrok VIP Usmanov degen jigitler. Klauzer, Aydos, Erkin, Rolex, VIP ta full, Alex ta full. Aha. Так, jigitler, baslawımız kerek. Igroklar 98, 99. Давайте, давайте, jigitler. Tak, 100 boldıq. Baslawımız kerek. 130 bolǵanda, jigitler, RP beretin edik bir ózimizdiń qaraqalpaqtıń balasına. Kettik, aǵa. Baslayın ba? Basta. Kettik, ya? Go. Go, tak. Давайте. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Jigitler, bárshege assalawma áleykum. Siyasat, чё там? Tak. Друзья alıp jiber. Ya, alam, Ilham, házir, ya, keyingi oyında. Давайте, jigit, Dilshat Musik. 100 boldı da, 100 boldı, jigitler. Qoyamasa. Chef Time PUBG. Stream komment, brat. Raxmet, dusha qollap atqanlar bárshesine.